Assalamu alaikum, kızırlı kızılcağır tırgındarı. Bugün Kazak'ta Ağjarlı Kağan, Aktiyo'nun karını jarlıgan kün bolıp tır. Ulu mereke, Kazak'tın töl merekesi. Bir kırdın aslında tır. Kardın köbesi söğülmeğen ben köktönün iyisi şıkır atır. Kızılcağır ömürden çıkan üç ulu adamın iyisime atalıp ұлықтау басталды. Облыстың басшыларына, мәдениетке жауап беретін орынбасарына мың да бір рахмет. Бұл қалай ардақтасаң да тұратын тұлғалар, қазақтың ұлы жазушысы, классик жазушысы, көркем сөздің шебері Ғабит Мүсіреповтің туғанына 120 жыл толуы мерекесі басталды. Одан кейін оның ізбасары, халық жазушысы, халық батыры Сафуан Шаймерденовтің де туғанына 100 жыл толып, қазақтың көрнекті ақыны көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері сіздердің жерлестеріңіз Кәкімбек Салықовтың туғанына 90 жыл толды деп соны осындай үлкен айтыспен бастау жөн көрілген екен. Сондықтан бүгін қызыққа думанға куә болатын шығармыз деп ойлаймын. Енді алдарыңызға солардың бойын көрсетіп шақырайын ба? Абай облысының ақыны Рүстем Қайыртайұлы. Алтын домбыраның иегері білесіздер. Астана қаласының ақыны деп айтайын. Айтыстың ақтаңгері Еркебұлан Қайназар. Биыл алтын домбыраға таласып тамаша думан жасап берген. Енді Шымкент қаласының ақыны Қалижан Білдәшев. Қызылорда облысынан келіп тұрған Мейірбек Сұлтанхан. Міне. Жастардың мемлекеттік дарын сыйлығының лауреаты тамаша талантты ақынымыз Ұлытау облысынан келіп тұрған Төлеген Жаманов. Қарағанды облысында қалып қойған Тілеген Әділов. Шығыс Қазақстан облысынан Серік Қуанған. Енді Алматы облысы емес, Алматы қаласынан ғана келіп тұрған Шұғайып Сезімхан. Сол Алматы қаласының тағы бір ақыны, асыл домбыраның иегері Қазірет Бердіхан. Алматы қаласының ақыны Нұрзат Қару, жалғыз бір тал бидай. Солтүстік Қазақстан облысынан екі ақын бар. Ішкі істер саласының қызметкері Жұмабек Рахимов. Және осы айтыстың ұйымдастырушысы Жарқын Жұпархан деген бауырымыз. Енді осы айтысқа қолдау көрсетіп, облыс әкімшілігінің бетін бұрып, осыған қаржы бөлдіріп, бүкіл дайындық жұмыстарын мойнына алып жүгіріп жүрген облыс әкімінің орынбасары Ғани Сақтығанды Нығметті ортаға шақырып, бір ауыз ресми лебізін тыңдайық. Қымбатты жерлестер, құрметті қонақтар, айтыскерлер, ақындар. Біріншіден енді жаңа жұсынаға айтып кетті. Бүгін түске дейін президентіміздің керемет жолдауы болды. Қазақстанның жаңа үш облысы құтты болсын ағайын. Екіншіден енді бүгін кешеден бері біздің ұлы жерлестеріміз, жерлестерімізге арналған осындай конференция өтіп жатыр, кеше өтті. Бүгін соларға айтыс өткізудеміз. Баршаңызға үлкен рахмет. Әрдайым біздің көрермен келеді, осы өнерді сүйеді. Біріншіден сіздердің атыңыздан Жүрсін ағамызға мыңда бір рахмет айтайын. Рахмет. Одан кейін қазы мүшелері бізге келіп, мысалы Дәулеткерей Кәпұлы, ғалым ағамыз, мына жерден жазушылар одағынан бірінші орынбасары келіп отыр Ақберен Елгезек ағамызға үлкен рахмет айтамыз. Бүгін жақсы, әділ, керемет кеш болады деп сенемін. Баршаңызға үлкен рахмет, айтыскерлерге, ақындарға сәттілік тілеймін. Рахмет. Рахмет. Қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Қазылар алқасының төрағасы Қазақтың көрнекті ақыны, Қазақстанға еңбегі сіңген қайраткер ғалым Жайлыбай деген үлкен ақын. Қазылар алқасының құрамында сондай-ақ
жаңа Ханидің аузына түспей тұр ғой, ноу Батыс Қазақстан, Оралдан арнайы келіп тұрған қазақ айтысының қайқы қылышы, Оралдағы Қадыр Мырзаәлі атындағы орталықтың директоры, көрнекті айтыскер ақын Бауыржан Қалиолла бар. Жергілікті жерден кәсіпкер руханияттың жанашыры осы айтыстың ғана емес осында өтіп жатқан үлкен мәдени шаралардың бәріне қолдау көрсетіп жүретін диқан Жомарт Омаров мырза. Ақын, сазгер, өлкетанушы Дәстен Абылайұлы Баймұқанов осында ақтыққа баға беруге келіп отыр. Сондай ақ ақын Сегізсер атындағы қазақ Халық аспаптар оркестрінің көркемдік жетекшісі, өзі айтыскер ақын болған Қазақстанның мәдениет қайраткері Қайырлы Ғафуров. Одан басқа Қазақстан жазушылар одағы басқармасы төрағасының бірінші орынбасары Ақиық ақын Ақберен Елгезек. Қазақстанға еңбегі сіңген қайраткер Қазақстан жазушылар одағының осы солтүстіктегі облыстары жөніндегі хатшысы белгілі айтыскер ақын ақтаңгер Дәулеткерей Кәпұлы. Ресми сөздің бәрі сөйленді. Кеше жеребе тасталған, сол бойынша ақындарды ортаға шақырамын. Бірінші болып мынау Қабаң да Сафуан Шаймерденов те Сәбит те бәрі Керейдің балалары ғой. Сол атасының қасында шабам деп Керейдің бір баласы Шұғайып Сезімхан келіп тұр. Шұғайыптың сазайын берем деп Шымкенттен Қалижан Білдаш деген ақын келді. Міне осы екеуі бүгінгі доданы бастайды. Алла ауыздарыңа жақсы сөз салсын бауырларым. Туар деп кім ойлаған ағым мынадай күнім қуаныштан мен қалай жыламаймын тоқайыптың жолдауын көрдім бүгін мен неге елден сүйінші сұрамаймын семейді абай облысы жасап берді мекеніне айналған мұражайдың Ұлытау облысында құр деп айтты бұл сөзі ұнап кетті бұл ағайдың қаласы құтты болсын өп қонайыптың облысы құтты болсын ұл абайдың игәгәгәгәгәй келген соң қызыл жардай өңірге мен кетейін қалықтатып көгіңді өлің қызыл жардың атауын қайтарса ғой Еліктемей көк көзге сенім менен Армысын қызыл жардың текті жұрты жеремеп егін егіп ерінбеген Украиндарды батыр деп жатыр көбел орыстар мен соғыста берілмеген Меніңше нағыз батыр сіздер қанша ғасыр емреніп елім деген Шекараның чебінде отқан менен бір қадам артқа қарай шегінбеген ат төбеліндей азғанайы болған менен ат түгінде орыстан жеңілмеген игәгәгәгәгәй басы бап қырандардың ақау өзің қарғай ау бодан болдық ақтар мен қызылдарға Қалған мен сол күндердің бәрі дартта жаныңда қалып кеткен қызыл бар ма? Қожа берген еліне келдік бүгін осы жақтан бұйыртып тұзымды алла. Сол жырау елім ай деп егілмеп бет, қазақ жері бүккенде қызылғанға. Арқадан ауған арқардай қанша қазақ аумап бет елірігесі бұзылғанда. Ал қазір сол түстікке көш басталып, алашқа болып тұрсын қызыл орда. Елім етек жиғаның осы емес пе, жерің толса қара көз қызылдарға. Елім майлап шашылғаны қалың қазақ, елім май деп кеп жатса қызыл жарға игәгәгәгәгәй.
Küştünü andız kandı ağıv, küşte alattı bu. Екеуі бір масқапты ұстанат деп, екеуімізді жұп қылды осы айтысқа, екеуінің айтысы дұрыс болат деп. Армысың қапталдағы қали үй жаным, көрінген додаларда үш қалақ боп. Халекеңнің орынын бас алмайды келсе де екі мұқтар үш болат бек. Бұл қали Астанада ерке бұлан мен тартысып найза тілін ұштамап бет. Ерке бұлан қалиға көштеп сонда қызылжарда өңірді нұсқамап бет. Бұл қали қызылжарға көшпеймін деп, біраз жерге апарып тұстамап бет. Боғым мен қатып қалам деп айтып ет, сол түстікте тым қатал қыс болат деп. Бүгін сені қандай жел айдап келді, әлде біреу қойды ма қыстап ап деп. Желпілдеп жүлдалам деп жеткенсің аузы ұлдап, оңтүстіктен құс қанат боп. Қапысыз қалай айтқан қайран бабам, ойланбаған сөзінен ұсталат деп. Ер жігіт есерлікпен өмірінде, бармаймын деген жерге үш барат деп. Айтыстарда айтпаған мен даңық той, Түркістанда жүрек тоғын жарып той. Қалижан сен көшпеймін деп безінген, Қызылжар деген мекен осы танып қой. Қызылжар осы айтыс қылмай жүрмейтін, көп адамдар орыс көп деп күндейтін. Қызылжар осы арғын керей қоңыр, уақ арғын керей уақ пен, қоңыратсың ба жатырқауды білмейтін. Қызылжар осы ашық жарқын қабағы, қонақ келсе шабылып бір қалады. Көшіп келсең жермен қосып үй беріп, төрт түлігін алдың әкеп салады. Қызылжар осы сегіз туған кешегі, мағжан туған маңдай бағы беселі. Ақша бұлты проза болып көшеді, самал желі поэзия боп еседі. Қызылжар осы басқа бақыт орнатқан, ұлылардан қалған сүрің жол жатқан. Қазақ үшін арыстан жүрек апай төз, қабеңдер мен сәбеңдерді толғатқан. Қызылжар осы туған мекен сапуан, атыр көтін атағым мен атынан. Қызылжар осы ерек ағам ер жетіп, ұлылардың табыл алған сапынан. Қызылжар осы ашық жарқын қабағы, ақын келсе қолдап қиқу салады. Алағайын көшпейім деген бұл жаққа, бір тыңдайық қалижандай баланы. Өді! Маңғолияда жүрген бала бағып қой, біздің енді сөзге құлақ салып қой. Моңғолиядан келгеніңде қарсы алған нағыз қазақ Қалижанды танып қой. Қызылжардың қызылдары алып қой, сен айтпай-ақ әлем білген халық қой. Өз елімді таныстырмай өзіме, өзің бала көзіңді ашып танып қой. Тоңатындай не болыпты март қой, жала жабу бетіңізге салық қой. Елдің ыстығы қыласы тұрғанда суығынан қашмайтыны манық қой. Көшпеймін деп айтқан сөзім анық қой. Ол бір қатты емес еді қауіп той, көші емес қазір біздің қазақта ең бірінші проблема қант қой. Құрбандыққа жарамайды арық қой, Алматыда қуа берме лағып той. Моңғолиядан келгеніңде қарсы алған нағыз ақын Қалижанды танып қой.
şığayıp oğı bitken tanık koy, şatın atıp otkan bunu şabıt koy, Türkistan'ın tığırına kon almay, Almatı'a tayıp durgan tavuk koy. Enepşak ağa degen şarık koy, enim senin memen yüzün jarık koy, çol tabudundan tabudu üretken, sen elde de karijandı tanık koy. Mangolya'da jürgen bala bağıp koy, er gününde yesingende alıp koy. Mäzüp kalsın köngülü bir ağayın, jaqsılap bir şapalaqtı qaqıp koy. Kel, salalığın kesiretin balanın, kızıl jarım meyirimdi qalıp koy. Haydi! Dombram jürgümnün ayhay ağav biremisin. Şerteyin şanağının mın örüsün. Üç birdey tulğasına toy jasağan şuğayıp neyin dayaysın bul el üşün. Olustun ulu günü Nauruzda ısın ayığı ölenin sübelüsün. Assalamu aleyküm ağayındar kümüs tüyüp ustağan kürek üşün. Şetelde şırmauqtay urap otkan yegi bak arpa biday jügörüsün. Astığımın jaynatkan jerdin betin Kazakstan'nın altın kilemisin. Şegaramdı korgağan şegir gözden Kazak'tın tırı kamal tiregisin. Bärimizge osunday minez gerek birevge mandayındı tireu üşün. Aytpese şegaranın däl tübüne kas qaytıp şatırındı tigemisin. Sekiz seri babamdı tuğan meken sekiz jumaq degennin birevsin. Alaştın azattığın ansak bütken Mağjan'nın ben gülmeytin jirelisin. Ertere kazak şatın alsın degen elimnin armanısın, tilegisin. Kızıl jasıl dünyede kazak şun, kızıl jar sen ornındı bilemisin. Sol tüstük Kazakstan emessin sen, sol jaqtağı kazaktın jüregisin. Ayğı yağı! Өңешінен қысса да өмір заңы, Қазақпыз көш бастаған көп ұлдары. Соның бұры шығайып сен емес пен әке шешен аман ба тобылдағы. Алтайдың ар жағында туған үлең атчалы атан түйе қомындағы. Шығайып қызыл жарды ән сап отса азаттықтың арқасы оның бәрі. Бұл жерді де жайлайды қалың керей қазақ руханиятының донорлары. Sonduktan ikimizdi böyle koymaz çolaktay çol varsın John'un dağı. Sen bala türlün edin bolıpsın koy totuk ustay baylardın torundağı. Yermanı bir yertip jürüp adam kubet bul bala sürgün jokte ömür dəli. Jambılğa teñegen men jügeñ seni jambıga tigizbedin oğın dəli. Айтыстарды жүргізе бастапсың ғой таптым деген адамдай орын дәні, төрім дәні. Шығайыптың тірлігін айта берсем талай қызық болады елім дәлі. Сен айтыс жүргізем деп армандама, барақынды қырсаң да жолыңдағы. Şırağım olaysı jürgüzem dip jükeñniñ bası qayda soğılmadı. Sonduktan ol orından dämelem be. Jassın qoy tügendeysin joğın däli. Kazaktın qariyaları osal emes. Oy sıranmas olardın orındarı. Taqtı berip qoyğan men astındağı baqtı bere salmaydı qolındağı ayğa yağa. Қызылдың бәрі жемтік қыз қыз құзғын үшін. Ер боп туған жасамас қыздың ісін. Қолымыздан жем жеген балапансың басады деп ойлама бізді мысың.
Түркістаннан келгелі қолыңызға жүген істемедіңіз сіз бұл үшін. Тойын жасап беріп ек Монголияда. Түзелсін, тоқтатсын деп түз жүрісін. Бір басын екеу қылып бұл үй бақтың бітіріп бердік үлкен біз бірісін. Сүйтіп жүрген баланың көрдіңіз бе қашқақтап мына бізден жүз бұрысын. Қызылжарға көш десе көшпедің деп қызыл тілдің төгуде тұз бұрысын. Айтсызда көздепті жүз көріп жүргізуді. Мап-мамық креслода мызғу үшін жүкеңді қазыларға сайлап қойып, жақсы емес еді айтысты қыздырысың. Мәдени үздік болды сүйте тұра, бұл сөзді айтып тұрмын тұздық үшін. Соншалықты, соншама қатты кетіп не болдыным, алдамшы дүниенің тізгіні үшін. Аға түгіл атасын сыйламайтын, сен қандай мәдениеттің үздігісің, айқай аға. Адамға ұқсайды екен ақау, түрің сенің ау. Тотияйын тек секілді тілің сенің. Танып қой, танып қой деп қақылдаған әкеңді танытайын бүгін сенің. Қалижан бізге кезек береді ме? Ест адам өстіп өлің өреді ме? Құдай ау не деп жауап берсем екен мынаның 45 жол өлеңіне. Бауыздаулы текедей бақырасын, бақырсаң аталарың келеді ме? Қалижан жай айтсаң да түсінеміз соншама шыңғырудың керегіне. Жақынды қалама қарамашы жаттай қылып, шабатұғын жерлерде шаппай жүріп. Бастай сап әр нәрсе айтып қуып кеттің, басыңды алып бедің тақтай құрып. Айтыс жасап жүкеңе көмектестім, тағын қалап алғам жоқ аттай қылып. Шұғайыптан қызғанып отырсың ба, жүкең үшін отсың ба наққай қырып. Әр жерде әр нәрсенің басын шалып, басыңнан жүруші едің бақтайдырып. Біреудің орнында ей не шаруаң бар, өзіңнен орыныңды таппай жүріп игегегегегей. Үздіктеуге орының жоқ деп менің Қалижан қате болды, деп сөккенің кеп сөккенің. Екеуміздің от салып ортамызға сен мені Ерманыптан шеттетпегің. Мен одақта жүргенде қызмет жасап, сен сонда жұмыс сұрап кеп жетпеп бедің. Қарамай дипломыңның жоқтығына, құжатыңның бергенмін реттеп көбін. Қатырам деп жұмысқа кіріп алып, бәрімізді құлақтан теппеп бедің. Мен ұйықтамай жүргенде айтыс үшін, сен ұйықтап құш жастыққа екпет дедің. Сен бет ашып жүргенде той қуалап, мен ашқанмын ораздың мектептерін. Мен жүкеңнің бес томын бет дегенде, сен өзіге бір бетін беттеп бедің. Мен жүргенде ағаға дауыс жинап, сен дауысымды бермеймін кет кет дедің. Мен жастарға жүргенде айтыс жасап, сен тіпті қазы болып кеп кетпедің. Мен тер төгіп жүргенде жүкең үшін сен келіп абыройын төкпеп бедің. Қызмет қылмақ түгілеу Ермановқа қуылып қызметтен кетпеп бедің. Игегегегегей. Жаралдық ақын болып ақыл жатырдан біз ол. Сол үшін алауларымыз лапылдарымыз. Қалам менен қаламды бағындырған айтайық мүсірепіп қақындаңыз. Қазақтың әйелінің бар болмысын оқып өстік мен осы сұрапылдан біз. Қабеңнің арқасында кем болмадық көркем сөз кестелі ойын ақылдан біз. Аштықтан құтқармап бет қалың елді түнекте де табалып тақырдан біз. Бейімбет егер жау болса менде жаумын деп талай арыстандай атылған жүз.
Қазақ үшін ажалға қарсым тұлған қабеңді кем көрмейміз батырдан біз. Туған күні болған мен еш уақытта өлген күні болмайтын ақындармыз. 120 жасқа жеткен ер қабеңнің еңбегін ел боп мәңгі мақұлдармыз. Туған күннен қаншалығы алыстасақ, рухына соншалық жақындармыз. Игәгәгәгәгәй. Оу, жастықпен қылмайын деп құрғыз балық, қабеңнің теңізіне жүздім барып. Ертеде есі кеткен бір коммунист, сөйлепті әкелгенде жұлдыздалып. Бәріміз ұлтшылдықпен күреспесек, бәріміз ұлтшылдықпен күреспесек деп айтыпты кетеміз құрдым қанық. Сонда қабең от шығып жанарынан қалың елдің назарын бұрғызданық. Ұлтшылдықпен күреспей керісінше ұлтсыздықпен күресу керек бізге деп айтты соған жаным жүрмізданып. Үстіп қабең күресті ұлтсыздармен диагендей ұстап ап күнді жарық. Ал бүгін азаттықтың ақтаңында қазақтықтың қаймағын бұздым нағып. Қазынаңның барлығы қолды болды бәйтеректің басына құзғын барып. Тілімде тілім болып кетті, тіл білмейтін мәңгүрттер тізгінді алып. Ер қабең бастап бергені сол күресті, жең алмай келеді әлі біздің қалық. Игәгәгәгәгәй. Айып алып десе алыпсын ғой, аямай бар өнерді салыпсын ғой. Жұмыстан шыққанымда айтайын мен, ақыры қабағымды бағыпсын ғой. Мен Алатауда істеп жүрген кезде жүкеңе барар жолды тауыпсын ғой. Жұмыста отқан кезде емесінің үйінде отқан кезде барыпсың ғой. Қалижанды шығарып орнына басқа біреуді тығайық деп қалыпсың ғой. Шығай болысыңды еле етем, бұл бала қоңыратқа өгей екен. Кімді алды деп орныма аңтан қабем, шығайыптың ниеті бөлек екен. Құдай ау аңтан қалып жүргенімде ол да болса қазіреттей керей екен. Айқаяғы аға деп басымызды сыйлайтын жан, аяқ асты боп шықты қинайтын жан. Айтыста айтпағанда қайда айтасың, зар көп қой. Өуде. Айтыста айтпағанда қайда айтасың, зар көп қой, табылса егер тыңдайтын жан. Шындықты шығарайық тыға бермей, бетінде жалған деген шимай тұрған. Әлеуметтік айтайық мәселені, әңгімеге ұқсатпай үйде айтылған. Халықтың көкейінде мәселе сауал көп қой. Үкімет аса назар бұрмай тұрған, солардың ең бірінші басында тұр. Солардың ішіндегі ең басында егемендік алғалы күнді айтылған. Кім екен Петропавлға соншалықты қызылжар деген атын қимай тұрған. Атауын ауыстырар кезге келсе, тиымдарын салуын тимай тұрған. Бұл не қылған бітпейтін әлім жеттік әлі де айылдарын жимай тұрған. Қызылжарды мағжанға ұқсатам мен, қазақтың маңдайына сыймай тұрған. Айқаяғы өзекті мәселені қозғодан да, өлеңді сан тарапқа бұра бермей, қаймана қызылжардың қазағын айт, қайдағы жоқты өлең қыла бермей. Шаһарда айт әл қазақша талмаған,
Şapandap Türklerdi kuva vermey ayhay ağa. Kaldına otka tüsü bağı, soyla ulda o. Oynamaydın adam men oynadın da. Sol tüstükte cırına kospadın dep suyulup ketti kalı oylarında. Kızılcar dep emminim basta bedim sen men aytkan ölünge boyladın ba. Halijan kay jerin men tıngdap dursun osunday adetinde joymadın ba. Elde sen kızılcar dep ey bağanadan araktay dep otur dep oyladın ba. Karagaylı kayındı töngürege artında sab altınday söz kaldırgan safuandı tolgatkan öngüredi. Sebin menin kabinin çalgasınday şaymerdenip yeğrenip yelim dedi. Jel 90'da jastardın kırılığı Kazak'tın kabırgasın sögüp edi. Arıstanday atılıp Safuanağa kol bindi tulaqtay qıp kerip edi. Kızılcar sende tunguş Kazak mektep aşıp bergen tağosu yerim edi. Sol tüstüktün sorayğan karağayı dep kapı ölen jırın tögüp edi. Artında ölmeytindey söz ölmeytin söz qalğan Safuanğa söz ben ölmüsün soğup berip edi. Sol tüstük sağan gelsem kafu aytkan osu söz oylandırat men üneme. Sorayıp turgan anav ev karagayın Safuan sekildenip körünedi igagagagagay. Tolgatkan oluların ulularda süyüktensin Kakımbek dep kalamın biyik görsem. Jezgik ağın atalgan tiresinde Kazak'tı Kakımbek'tey süyüp görsen. O sağam oyğun ömü oraladı keng daladan kiyeli kiyik görsem. Kıram bolıp aspanga köterülüp jıldız bop karap dursun biyikten sen. Sararhanı jetedi suaruğa yen üşün tökken terin jiyip dersen. Kakımbek salıqıpka jaraspayma köşelerdin barlığın üyüp bersen, üyüp bersen. Kalın eldin kalauı orındalar, kalanan bir köşengdi kıyıp bersen. İgagagagagay. O, aytısta tauın bugün şağılmasa, onda sen jan bolğanın sabırlasa. Айтысты түйіндейтін уақыт келді ағайын жамбыл жасын бәрің жаса. Тәшеніп сол түстікті сақтап қалды дара туған болған соң дарындаса. Сол жерге көк көздер жүр көз алартып қазақтар шар тараптан ағылмаса. Мен өлгейден әкелдім атанамды қалды ғой Қостанайға бауыр баса. Kazak'tın kamedi koy bir ağıl el çekeranın şemine damıldasa. Halijan sen de yendi karap kalmay kolundan kelgeninin bärin jasa. Abit'tin ağılına gel el ağılına gep eli köşken kadim kışımkenski narın jasa. Safuan'nın adamı jok ağılına gep urpağın ösüp önüp tamırlasa. Осы жақтан біреуін тауып алсай әйелін көшпеймін деп бағын баса. Қысқасы оң түстікте жата бермей сол түстікке көшудің қамын жаса. Игагагагагай. Айтасын болыпсың ғой не түрлі ақыл көшсей деп мынау тағы көкіп жатыр. Көш деген қасиетті сөз еді ғой айтып айтып тәттісін кетірді ақыр. Бәрі бірден болмайды айналайын сондықтан олақ сөйлеп опын бақыр. Бұл жақ пенен біз жақтың арасына береке бірлік жайлап бекіп жатыр. Онсыз да оңтүстіктен солтүстікке ағылып қанша қазақ кетіп жатыр.
солардың солтүстікке сыймағаны сіз тұрған Қостанайға өтіп жатыр. Шымкенттіктер көрдің бе, қазақ үшін аянбай қызы өңбек етіп жатыр. Қалижан келмеді деп қапаланбас, мен сізде шымкенттіктер жетіп жатыр. Айқай ай. Жұтпаса да жұлысар батылы бар, тістерін көріп жатыр батыры бәр. Шошу ғайыптың ұқсайды отырысы, кәдімгі шамандозға тақымы бар. Бұл заманда әлелер қалмаған ау, ағалардың ақылын сатығылар. Сен енді Петропавлды қоя тұр да, өзіңе сай келетін тақырып ал. Бұл да көшіп келіп ет Қостанайға, сол жақта әке-шеше жақыны бар. Ауылының атауы Москвада, ақын бар ма ауылының атын ұғар. Сен соны қолға алатын адамсың ғой, сөзіңді жүре бермей сабыры бар. Осы айтыстан ауылыңа қайтқаннан соң әкіміңді үйіңе шақырып ал, облысты өзіміз реттейміз, сен ауыл мен ауылыңды қатырып ал. Айқай ай, ай. Бісмілла мен бастаған істің басын, ұл да соңында ұлың жаман іс қылмасын. Екі ауыз елге тілек айтайыншы, қалижан шаттығыңнан тыс тұрмасын. Жер бетінде жетпейді қазақ кешкін, басқалар пысқырмаса пысқырмасын. Әлі жылап келеді алдымызға, мейлі сені сыртыңнан мысқылдасын. Жаратқан жердің бетін тату қылып, әлділер әлсіздерге күш қылмасын. Көрші отқан айуында ақырмасын, айдақарда от шашып ысқырмасын. Мендегі арман тілек осы ғана, мейлі қанша бәйгеге түссін басым. Қызылжардың ел жұрты аман болшы, ешқашан бас жарылып тісін басын. Әр қазақ сіздер құсып тойлай берсен, 300-ге үлгі болған үш тұлғасын. Айқай ай, ай. Жыры бар қызыл оттай шарпық беген, тілі бар адырнадай тартық беген. Тістесе бұл еркелеп жатыр қойды, мақтаса мәзбек балам балқып денем. Ал шығайып аман бол көріскенше, мақсатыңа жете бер бардық деген. Айтыста бір сөз ары бір сөз бері, татуласып тарқайық тәртіппенен. Өзім адалмын саған әркез айналайын, ағаңмын інілерден жау күтпеген. Өзегінен теппейтін өзінім ғой, әлі де алға қарай тартып келем. Кейбір кезде осы бала осы көштен қалып кетпесе екен деп қорқып келем. Елім жерім тілім деп күйіп жүрген, артымда інім бар деп шалқып келем. Шүлдірлеген анауымның депутаттан Шұғайыптың бір басын артық көрем. Айқай ай, ай. Жақсы, аламан айтыстың басы осылай болды. Шұғайып пен Қалижанның арасындағы текетірес. Қазір алғасы асықпай, баппен дайындалып баға беріңіздер. Әр сөзге мән беріп, қайсы неден артық кетті, неден кем түсіп алды дегендей. Бұл сайысты бастаған, бір жағында отырған Шұғайып Сезімхан, Алматы, 10, 10, 9, 10, 10, 8, 9. Қалижан Білдәшев ар жағында отырған, 9, 9, 8, 9, 10, 8,
8 жарқымын жазып отқан біреу бар ма? Мен адам бәрін басын қоса алмаймын ғой. Әр түрлі сипырдың. Жаңызды болам. Біреу жазып отсын. Мен асықпай санап жатырмын. Енді ортаға осы айтыстың ұйымдастырушысы мынау ұлы ағаларын құрметке бөлеп жатқан Жарқын Жұпархан шығады. Қызылжар. Жарқын мен айтысатын Абай облысының ақыны Алтын домбыраның иегері өрен жүйрігіміз Рүстем Қайыртай. Мына бер жағында Қызыл Жапан. Жақсы сөзбен жан емдермін Біз жайлы түгендергім, бәлендергім Абай туған ауылда туғаным рас Оны мен ойлы сөзбен дәлелдермін Бұл жаққа шығыс Қазақстан облысынан Қарлатып, борандатып әрен келдім Мен түнде шықы обып ұйықтап едім Оянғанда өз көрген әлем көрдім Өз басым тоқайыпқа алғыс айтам Есімін ұлықтаған кемеңгердің Еліне мағжан сәбен ғабеңдердің Абай облысынан сәлем бердім Хайди ди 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 Пейілі пайғамбардың дұғасындай, көңілі шаң жұқпайтын шынасылдай. Ассалаум ағалайкүм ағеділ жұрт, қонағын қарсы алатын құдасындай. Халық менің шын адым деп жырлаған, жамбыл сөзін түйсінер кім апырмай. Петропавл сенің де жаятыңдай, қызылжар азан айтқан шынатыңдай. Сөздерге рығабеңе ұқсап бағып, көргенімді мүсіндеу мұратымдай. Ойға шомып қалғыған қарағайлар, образ іздеп отырған ұлақындай. Қалыңдықтай жасанған аққайыңдар, сыбырлап сырыңды айтсаң ұғатындай. Самалың боз биенің саумалындай, суларың бозынгеннің шұбатындай. Қызылжар қалқымаған елестейтін қысы жазық курортта тұратындай Армысың жері жомарт құйқалы өлкі Аунасаң арқаңа май жұғатындай Бір шумақ өлең көмсең топырағына Орнына роман өсіп шығатындай Хайди ди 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 Бар мысың ел аман ба, бас аман ба, дұғай сәлем болғайсың қош аманда. Осындай ойлы хаттар оралмасқа, аттанып қайды екен, қалды екен қай тасаларда. Қанатыма қат байлап құстай ұшып, мен де жеттім мың шүкір жасағанға. Ғабеңдер қадау-қадау қат жазыпты, қалт етіп қолдары сәл босағанда. Қайғысын сағынышын, Қуанышын жеткізген үш бұл хатпен дос адамға Хат жазу мәдениеті төрден түсіп Қараусыз қалды қазір босағанда Қатесіз жаза алмайтын бір сөйлемді Қайраткерлер толып жүр осы араңда Бүгіндегі хаттардың сиқымын ау Не дерсің оны жазған есалаңға Бес, бес күнде бай боласың деп келеді Осы хатты таратсаң бес адамға Бесеудің хатын жазған солға бендер Біздің бұл кем тарлықты Кеш алар мей Хай Қызылжар өнердесе қызуғансың Кезінде картамнан да сызылғансың Бір қазағы татитын мың қазаққа, айтыс десе пейілі түзу жансың.
Жырларым мүсіреповтің қаламындай қасірет мұхитының мұзын жарсын. Сындарым Сафуанның мінезіндей сірескен сүрі қарды бұзып жарсын. Кәкімбекте ел жайлы кең толғанып, арылайын шерменен қызылдансын. Сәбеннің айтысында топ жарып ем, ғабемнің тойында да ізім қалсын. Ерікте еркін сөйліп кетсем деймін, жүректен өшпейтіндей жүзім даусым. Ерінім мен тілімде Петропавл, көңілім мен ділімде қызыл жарсын. Мейман дос ел болсаң да жаныңызге сұмпайы іркіт қылар сарыңызды. Украин еліндегі уақиғалар уайым боп ұйқымызды тағы бұзды. Бұдан сабақ алмасақ бетін аулақ бізде бір күн соғамыз санымызды. Себебі жегенменен нанымызды, ұлыстар бар жемейтін қамымызды. Қандастарды қаптатып сол түстікке азайтсақ деп көк көзіл сары қызды. Көші-қонға бөлгенді бөрідей жоп, қарынбайлар қарайттау қанымызды. Қалық жауы деп атап ондайларды, қатайту керек тәртіп заңымызды. Қазақ деген мемлекет болмаған деп тіс көрсетіп кім төкті арымызды. Көбірген ит түбінде қаппайтын бас, деп әжем көп айтушы еді кәрі жүзді. Зеленский байғұстың жанайқайы Жеделіске ойландырсын бәрімізді. Елшіде елпіл деген жалпы ұстамы, кісінің көңілін табу жан құштары. Ассалаум ағалайкум жарқын інім, қимылы сомдағандай қартыстаны. Алақаны аюдың табанындай алып мен келген едім тартысқалы. Баяғы балпанақтай қалпын қайда, балуан шолақ емес пен айтыстағы. Отызыңда кен құрсақ жігітен ғой, сәбеңнің сүретіндей алпыстағы. Олардың сен болған соң сынықтары, бойыңа сүтпен сіңген рухтары. Жомарт аға мекеуің әбден жүдеп, ұйқыны көп болған ау ұмытқалы. Сені көрсем есіме алушы едім диета кезет деген группаны. Диетаға шынымен ден қойыпсың, күніне жейсіз қанша жұмыртқаны. Сұлы жеген аттай боп іш тартыпсың, судың да сұраулы боп бір ұрттамы. Ауағайын жарқынға қошемет қыл, артық майын тастапты сылып бәлі. Сәбеңдей алпыстағы алып жігіт қабеңдей боп қалыпты қырықтағы. Сөз қылмай майда шүйді талқанды ұсақ, ірі турап халықты аңтаңғысақ. Жырымыздан жарқ етіп ұшқын шықсын, тоқайласқан найза мен қалқан құсап. Ауылыма кеп тұрған қонағым деп, ағаңа ашармысың дархан құшақ. Жоғалды кім болсаң да күрісіңді, көрсетем деп тұрмысың жан тәнді сәп. Рүстемді тығырыққа тіреп жүрмі, әлгі бір үй салатын кампан құсап. Шығатын есік таппай мен қалмайын шалақын аудандағы балкон құсап. Седің өрелім асқақ аттың, бір едім сенде туған жас талаптың. Тарихыңды мен жырлап айтпасам да, ақындары айтады басқа жақтың. Қызылжар намысыңды қорғау үшін бірден қызу майданды бастамақпын. Ассалаум ағалайкум жерлестерім, сенің ұлың екенімді растамақпын. Әгигадым, әгигадым, ай. Өрістем жырын арнап тамам көкке, арасында айтады маған дөкке. Сәбит деді одан соң ғабит деді, қуаныңдар шарықтап бағам кетсе.
tehtilerde külkü kılam deyip oturup, jarar edi maydandan aman getse. İşimde kabit otur, sabit otur, al endi jarısıp gör, çaman getse. Agigagım, agigagım ay. Rüstüm ankıldağan ağam edi, kabit ben sabit dedi jana meni. Alıp bolup tuğul, alıp bolup tuğullar jönüm bar koy, alıp kılıp tuğuzgan anam edi. Tektilerge oksasam ayıp beken, edebiyet moyındağan bär alemi. Gabit ben sabit tuğan tekti jurttum, men edim toptan ozgan kara geri. Bar ğumurun ötküzgün at çalında Bayan Batır keşegi babam edi. Meni koyşu, özünü karak koyşu, bolsan da kar ölümdün kara gögü. Soğuk gezde avulına ciyi varıp, köngülün bir dünyaya alan edi. Yerinde keşe ötkün tektilerdey, senin de ansağanın dalam edi. Men osu dünyaya alandaymın, enin edim boyunda bara debi. Çakarım babanızday dala gezip, tağıp olup ketpesen kerar edi. Agigagım, agigagım ay. Osın dotur jomarttay tarhan ağam, kızılcarlı kızıl eli alkalağan. Jomart ağan arıqtap ketipti deyip, salikalı oy aittin sansaladan. Arğımaqta artık et bolmaydı oy, boyuna tektilerden kan tarağan. Tektönerdi ozdurup törgü qaray, batıstın bılıqtarın baltalağan. Ağamız ortamızda aman jürsün, kesi jok inilerge çalqalağan. Keşegi tektilerdin, keşegi Yeniseydin sınığı koy, alaştın ağımütün arkalağın. Agigagım, agigagım ay. Balkonda aytıp ürüstüm külgen şıgarı, bizdegi bar jağdaydı bilgen şıgarı. Balkonum tüyük bosa sebebi var, biz emes biz sebepti kimnen sırarı. Kançamaru sekirdi sol balkondan, külüm degen janarı kümmen sınarı. Kançama sabilerin mert bolganda, ökünüşten özögüm küygen şıgarı. Çalağında üy salgan kuruluşçular, köngülge osu jaydı tüygen şıgarı. Balkon salmay ketseger üylerine, apat esik salmay ketseger balkonuna, apattın aldın alıp jürgen şıgar. Agigagım, agigagım ay. Bugün gaytıs bizlerdi uruh detken, balkonda aytı ürüstüm tilip betten. Hazırgı jağıdaydı oylağanda, köp dünye köngülde küdük yetken. Kurdumga ketkenimiz az bolganday, kurlustun jağıdayı kurup yetken. Jana salgan üylerin jılga jetmey, kabırgası töbesi çirip yetken. Jaz bolsa töbesinden su tamşılap, kıs bolsa pana bolmay suğup yetken. Өлгенче үйгезекте тұрғандарды өкімет амалсыздан үміт еткен. Аталарым, аталарым ақжүректі мұқты екен ғой, атпасын адалдыққа бұрып кеткен. Бабаларым не деген бақыт деді, балконы жоқ үйлерді тұрып кеткен. Агигагым, агигагым ай. Үрістім қазағыңа сыйын батпан, ақын едің сен деген құйынды атқан. Терескейдің осынау дуды думанына, күн шығыстан кеп тұрсын қиыр жаққан. Үрістемді осы айтысқа шақырғанда, байналыс байланысқа шыға алмай қиынды атқан. Сүйтсем бұл ауылында сыйыр бағып, өкпетінің етегін чиырлатқан. Былтырғы жыл бастаған кәсібің ет, түспегін деп тұрсың-ау бұйылдаттан. Айтысқа дайындалар уақытыңда, мал төлдеп есін шығып мұйың қатқан. Алтын жал арғымақтай жігіт едің, алыстап кетіпсің ғой үйір жақтан. Нәсібі кәсібіне сай болмаса, ер жігітке емес қой түйір мақтан.
Al indi ürüstümge söz vereyin, tapkanın tabınına kuyup jahtan, çırkıratıp jılkı bağar jasqa gelip, tırkıratıp buzaulı sıyır baqqan. Agigadım, agigadım, ay. Жарқынау бойға сыймай нөпір күшің, ұрынарға қара таппай отырмысың. Сен қазір жылқы бағар жастасың деп, қызартқын келетіндей бетімді шын. Шошқа бағып жүрмесін бол демес бе, субсидия беретін өкілмісің. Айран сүт құрт құртқа тықтай азығыңның, сыйыр байғыс бермей мен етірлісін. Сыйыр бағып жүрсің деп мен сінбестей, алдыңда бар ет сонша не қылмысым. Қайта мені бір құдай сақтапты ғой, сезіп отыр бір түрлі нетіңдішім. Ешкі бағып жүр өкен деп естісең, соттатып жіберетін секілдісің. Хай лилилилилла лилилилла вай. Алдымдағы табыным ақпас еді, қимаймын дегендейсің жатқа сені. Шәкәрімдей тағы боп кетпе дейді, дала деген дарханды қақпас еді. Ауылдан атты оныңды алаға шу, қазағым жеткізді ме баққа сені. Қаладағы жұмыссыздық бос жүрістің, қақтығысқа тиді ғой қатты әсері. Ауылға барым жастар кәсіп қылса, өз қаласын өз өртіп жақпас еді. Ертелі кеш жер жыртып егін ексе, күші тасып әйнекті шақпас еді. Мен құсап тым құрыса, бұзау бақса, аң құсап снайперлер атпас еді. Қара тер боп ауылда еңбек қылса, мародер боп қамалып жатпас еді. Ашуды көндіріп біз арқамызға, көз салсам көне дәстүр ғұрпымызға. Жамандығын жасыра білген елек, сырт көздер гүлмесін деп тұрқымызға. Бас жарылса бөріктің ішінде деп, қолсынса жасырдық тон тұлпымызға. Қабырғамыз сынса да қаншама рет, сездірмеген еледік сыртымызға. Мүмкін бе өткен күннің оралмағы, адамның таусылған ба көп арманы. Кітап ұрлап кететін бір-бірінен, дәстүрді де көп бол дел доғарғалы. Әлқиса қаңтардағы қақтығыста, айдан анық айтылды не болғаны. Бірде бір кітап дүкен тон алмапты, ойпырмай деп қуанды оған бәрі. Керсінше киім кешек алтын күміс, тып-типыл боп тон алды солар бәрі. Ұрлапты дәрет қана қағазында, боқ дүниеге толтырып қолар баны. Алтыннан қымбат сөздер қажетсіз боп, Абайдың бір кітабы жоғалмады. Осыдан ақ білініп қалған жоқ ба, зиялылық деңгейі қоғамдағы. Тон алмаған кітаптан көрінді ғой, қаншалық руханияттың тон алған ей. Хай лилилилилла лилилилла вай. Өлі балық жолығар өлмегенге, көнеміз ғой қайтеміз көнбегенде. Ақын жазушылардың тойларында, айтып-айтып қалайық кем дегенде. Балалар жылы енді балалардың, әдебиеті насихат болса кең көлемді. Бұрынғылар кітапқа бас қойыпты, көкірегі рухани шөлдегенді. Балалардың бастауы YouTube қазір, Юпидің дәмі барау сол неменде. Қазақша сәби көрер дүниелер жоқ, қызығады көк атты көлденіңгі. Тіліде солай шығып шүлдірлейді, Сергейді сүріндіріп сөйлегенді. Қабырғасы қатпаған бүлдіршіндір, еліктеп өсед өстіп өңгілергі. Шыбық кезде қисайған қайран ағаш, қарағай боп қатқанда жөнделер ме? Бөгіліп тілін жұтып күміл жейді, бөгінбай қабанбай кім ол дегенде.
Akıl tesi şıkkandar ayıptımız böbökkö mokyat köngül bölmögöngö kırandai tekti bol dep kalay aytam kargadan baska kustu körmögöngö hay li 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 vay Jigit sınba sınga da sınakka da enime oturayın sıraktara Aldımdan kurak ışıp kütüp aldın elden burun gepti dep kulaktana Üyge kürüp bazarlık baldarına bersem debem jazdadın kulap kala Söytsem sen kosme kendi can ekensin bulakta da jüretin kurakta da Esebin cımış yerven kızılcarda tösögün avul deken birak kana Kuğnap jatar kuvuktay bölmöngde jok Kızılcardan almapsın turak taba Ekenmen bir turasın bäyterekte 25 kilometr jıraktana Bir terekke 4 somruk siyam eken Cevap bereket osu surakka da 300'de jürgü şakın sen bop tursun 300 şakırım jüretin bir aptada Sağan aytkan sın emes jalpı munum Sel oynalsa ulansan tabasın däl tübürün Bir qavım el dosunda köşürüp kep Toltırdın otanıñnıñ olqılığın Ruhaniyatın kötördün os oblıstın Sağan riza sol tüstük halkı bügün Aytısqa siñgen termen es eñbegiñdi Äkimiñ eskermey me altın inim Aqtöbölük Marattın Astanada taksisiñ dep Şayka ben Bartınuğun Akının arba keşkip koygan ay Dip akımın şarpı böttü salkınının Bir evge taksisin Dip tisetin dey Jönünüz jok eken koy jarkınınım Taksi bop jürmesin de Oblısın da taksi dötü deken koy Jartı günün Haydi li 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 Üstüm sertke berek serimisin Kazırgı aytısımnın körügisin Äkeşimnin kolumda tursamdağı Çükürüşülük özgümen tenirisin Jürgüş aqın deptağı keketesin Birden eni otkanday sezip işin Köp kazaqtı köşürdüm kızıljarga Ansağan ata jürtüm körü üşin Dört samırıq degenin otbasım koy, Üysüz jürsüm әli әрине менің ісім. Әкімін бір үй саған бермей ма деп, Әншейін айта салдың көңіл үшін. Көлікте өткіземін көбі уақыт, Қаладағы жұмысқа келу үшін. Мен бірақта ештеңеге алаңда, мен бірақта ештемені уайымдамаймын, алаңсыз қамсыз өсіп өні үшін. Мен негізі келгенмін қызылдарға, ұрпағым мен керегім кеңі үшін. Ойымдағы үйімді алсам емес, бойымдағы барымды беру үшін. Әгігігім, әгігігім, әй. Қаққанда жарқындайын ұлың қанат. Үрістем отыр мекен қырын қарап Әкеңнің атаманның қолында тұрасың деп Өтірік сынап сөйліп жымын қағап Қазағымның дәстүрін білемісің Білмесен кімдер сенің тілін далап Мен үйдегі төрт ұлдың кенжесімін Кенжеде жұрттан бөлек оғым болап Кенже деген иесі шаңырақтың Сай болмасан қалайша құның қалап Атанамды жанымнан алыстатып Олайша іс қылмаймын ырым қажап Қарттар үйі қаншама қария жүр Қатарласа айтатын бұрынмада Мен ондайды ешқасан жасамаймын Тұла бойда тұнықын тұтылыққан туындама Атанамның қолында тұра берем Шаңыраққа шаттықтың туын қадыр Әгігігім, әгігігім, әй Қаңтар жайлы айттың ау аға қатты Өліңменен төгілдіріп қаламатты
Alamanda alansız sınav olsun alanga cinalgan bir jamağattı. Kazağıma indi qaytıp körsetpesin kantar degen karalı jamanattı. İye rassız turgan Almatıda dükündürdün birazın tona battı. Tüvalettin kağaz, kağazın dünya görüp bilegine birazı ora battı. Kitapkana eğer de ton almasa kazağımnın tektiligi oda qattı. Bir gündük bas paydasın oylağandar mın jıldık kazınama jolamattı. Agigagım, agigagım, ay. Örüstüm kızıljarga keldin beşin. Ежелден тектілермен тең жүргөсін. Терескейдей текті туған атырақтың бір шама алып жүрсің сен жүлдесін. Исі қазақ танитын ақынсың ғой, Исаның айтпасаң да желдірмесін. Терескей қызылдар елдің четі жаудың беті бүтін деген еліміз ғой ендіргесін. Украина жағдайы соңғы кезде төбемнен қалың туман төндіргесін. Қайда барсам жүремін қазағыз деп ағайым көңілімді сөндірмесін. Солтүстікке бір қазақ көшіп келсе демейді біздің елін келдің несін. Тірі қорған болар ет қазақ үшін, ақ қуғаз қорғағандай көлдің бетін. Үрістем ел таныған ақынсың ғой, сенің де сеніміңе сен сел жүрмесін. Бір жолата сол түстікке бұрылыңыз жасады дейді жұртың жөн білгесін. Үлгі болып кетерін барша жұртқа, көргенде терескейдей төрдің кешін. Өзіміздің даланы қорғайық деп өзің бастап келсеңші елдің көшін. Әгігәгім, әгігәгім, ай. Жарқын ау сауаты жоқ діни деп пен пікіріңіз аш деді сыни неткен. Мен саған отбасыңнан кеттегем жоқ, түскендей сөйлемеші шілей көктен. Атанаңды тастап қаш дегенім жоқ, тілек айттым алғайсың бір үй деп мен. Үйді айтсам қарттар үйін қозғап кеттің, басты айтса құлақ деуді кім үйреткен. Көш деп айттың және де жосық пенен, ол сөзден сескенемін шошып неден. Көш деген сөз қорқыныш емес маған, туғалы көшіп келем, босып келем. Семейді Өскеменге көшірген біз қазақ мектеп көбейтіп мешітпенен. Одан соң Алматыға көшіп барып, қасымда яқын болып өсіп көлем. Енді Абай облысына көшемін де президент сөзіне үн қосып берем. Кел десен қали жандай кергімеймін, керсінше мәселеңді шешіп берем. Таңғалма бір айдан соң ауылыңа, кеп тұрсам балашаға бесікпенен. Сыймайсың деп қумасаң болды сонда, семей жақты көрсетіп есікпенен. Мен көшсем бір бұл бір жолата, өзің айтқан бұзаулы сиырлар мен көшіп келем. Жүз түрлі жұпар гүлдің иісін алған, өзінің дәуірінің мисі болған. Қыз Жібек фильмінің сценарийін ғабең жазып туыпты қисын оңнан. Қожықып таланттарды тоғыстырып, тілендейіп аққудай күй шығарған. Сұлулыққа соншалық іңкәрлігін киноны көрген адам түйсін алған. Қырығы рет көрсем де қыз Жібекті, көркемдікке той алман, исін алман. Салқар көш сәнді күймес сұлу қыздар, көзге түспес ақ сағат қисық арбан. Ұлттың рухы оянып кетеді деп, кіремір қырқып қиып ши шығарған.
Kanında kalgıp jatkan ruh oyanıp, körgön el kolga kamşı bişik algan. Kazirgi bir görürlük kinolarga süzgümen su içkendey süysün alman. Gabender galamat koy ne jazsa da tamır tartıp dästürmen islamnan. Keşbeytin ulçuldukta kezengde de öşbeytin kazaktıktın isim algan. Haydi dili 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 dili. Olsa da jazuşu men ahın ergim, kaskayıp kanga italmas datın ergim. Jürek attın basında yerler dötkön, dep sesken bes ölürmün atılarmın. Jastardı uya buzar ulçıldar dep jel toksanga şıgardı pätü ergim. Sol kezde jol barıstay jotalanıp, kakbağın aşıp kandı ahvaldın. Müyüzde yedireygen kol binindi, keyizde şanın qağıp şokıgan kim. Kınasın komitettin közün aytıp, duğasın bozdaqtardın okıgan kim. Degende dili taza dindar janday, ultkadal kızmet etken taquan kim. Sәldesin kırş almagan sahabaday, sulbası elesteydi safuanlı. Hayli dili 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 vay. Cezgeyik turatın tört kayırmadan, cezdey balkı boyuna cayılgan en. Kakınbek sekiz kırlı şakırt sındı, ömür deytin ul ustaz dayındagan. Sırımbette yer jetken balarmanı, Almatıga attanam şair bolam. Karağım ölüm kayda kaşar deysin, Moldahmet akın solay kayımdağan. Odan da kanış kusap kara jerdi, tamırsıday tap baskın jayın balam. Eñbek degen aulında tuğan sәbi, eñbekten beti qaytıp tayınbağan. Özü de aqındığım sünnetim dep, adamdık mindetim dep moyındağan. Tabiqat özün köldün keleşegin, parasat biyeginen payımdağan. Aralğa anasınday alaŋdağan, balqaşqa balasınday wayımdağan. Däl qazır şını menen şölde baqtır, salıqıp süygön mınau sayındalam. Kakınbekler getken son tübün ay oylar, köl tavuslar sındı key iri baylar. Kuansılık kalıqtı kuvurup dur, alandatıp avamen künür aylar. Şökkün tüyü taptırma şöptün orna, şöngüde jok tapta kırşını day däl. Ürük bügün özündür bulaq boldı, jayık ben sırdın şalgar suu qaydal. Arda bedev bolup ketkendey me, köktün jaŋbır tambaydau jılı qaynar. Ol tügül jılasa da jas şıqpaydın, tım köbeydi tas bawır tımır aylar. Eriksiz eski mätel eske tüsüp, mıyıŋdı şımşılaydı şuğıl oylar. Şını menen su qurıp baram osı köbeyip kettim älde sumır aylar. Hayli dili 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 vay. Biz kaşan kendi ülkünü küylötemiz, şikizatlı şaşudu siretemiz. Öndürüs öküz kusap jılcıydı dep, ökümetli istikke türetemiz. Özdörü baskaratın mekemenin, atın dürüs bilmeydi key gökemiz. Sebebi tanıştık ben tağayındap, bilmeytiğin tuşbağın iletemiz. Ergim teke koyup jür özü lağın, kösömsünüp kim qaqıl üyretemiz. Kemişini kebişini kemeşi jasap alıp, tumsuğun tasqa soğup küyretemiz. Uşatın kölük jasap jatkandar var, kanşa jıl kararbanı süyretemiz. Zandı sırak tuadı osıdan soğun, zarlayımız ba buğan ne deydekemiz. Biz qaşanğı oramal fabrikasın bet jumaytın adamğa biletemiz. Haydi lili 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 vay. Söz kıldık kalındı da cukanı da, söz kıldık terekti de butanı da. Jarkınınım kararsın onğa bak ben, ağanının əzili men sıkağına. Sen de bir tamır jaygan bäyterek bol, şöbere qonaqtaytın butağına. Bar qazaq balaraday üymölösün, bolaşaq aytıs degen kitabına.
Жарқын Жұпархан деген жақсы есімің себеп болсын жүлдені ұтарыңа. Жұт жеңіске жетіп жүзің жарқын болып жүлдеңнің мас болып жат. Жұпарын ей, хай лилилилилла лилилилла вай. Қадыр бар жігітсің ханның кенже ұлындай. Қызыл жарға қызмет ет құлақ кесті қолымдай. Петропавлды ресми қызыл жар деп атауға пайдаң тисін бірыңғай. Себебі сен ағынсың әр сөзіңнің бағасы боталы түйе пұлындай. Қызыл жар болдық алақай сүйінші бер ағатай деген естейік үніңдай. Сол кезде Каспий голдыңа, сол кезде Каспий голдыңа сүйінші салып жіберем бұзаулы сиыр құнындай. Сөзге ағайым тояқтанды, қалам айтып үрістім ояқтарды. Көп дүние жасалды сол түстікте сабасына түсіріп саяқтарды. Бір жылда 400 атау қазақшалап, намысын жерлестердің ояқтанды. Сапуан мен Кәкімбекке көше берет, мен саған айтпаймын ғой жаяқ барды. Осылайша жалғасын таба берсе, қызыл жар болуға да таяп қалды. Меніңше Петр менен Павлдардың уақыты осымен аяқталды. Әгигәгім, әгигәгім, әй. Дейсің бе көшпендімін көшіп келем, бұл сөз емес еді біз есітпеген. Сол түстікке бір қазақ көшіп келсе, көрсетпейміз біз неге есік деген. Өзің бастап бір ауылды көшіп келсең, мәселеңнің барлығын чешіп берем. Үй түгіл 3-9-ды алдыңа сап, қысырақтың үйірін қосып берем. Әгигәгім, әгигәгім, әй. Алған үрістемдей ағамыз белгілі еді сіздің бізге бағаңыз. Жағаласып жаға жыртсақ бұл жерде көр алмастың табасына қаламыз. Айтыс деген арнада бір ағамыз, чап десеңіз біз көшініп чабамыз. Айтыс үшін әзілдесіп жатырмыз, ал өмірде ініменен ағамыз. Бұл көмей болмасақ та қараңыз, кейде бізде бір әуенге саламыз. Домбырасыз мақамсыз ақ шулатқан еріктерге тартып туған баламыз. Тарихта өшпей тұғын ізің бар, дұшпандарды жасқай тұғын жүзің бар. Қазағыма қиялықты сыйлаған сен не деген киер едің қызыл жар. Ғабит атам қазақ үшін дарашын жазып кетті аналардың жарасын. Әдебиет биіктеткен тұғырын құрметтеуге міндеттісің алашым. Сапуан ет таза сөздің зергері, сапалтын деп құрметтеді елдері. Айлар өтсін, ғасыр өтсін мейлі, ұмытпайды ешқашанда елдері. Туғызған соң көмейіне жыр құйып, тыңдайтұғын елмен жері тез ұйып. Кәкім бегет қызыл жардың айбыны, қар өлеңді болып қалған жезгіі. Ақындары сан қаптырған қызыл жар, тұлпарлары сан қаптырған қызыл жар. Сол түстіктің алынбайды қамалы, чекараны қорғап тұрған қызыл жар. Ақындарды жиып тұрған қызыл жар, қамбағасты құйып тұрған қызыл жар. Төрт айда бір айтыс жасап төрінде, абыройы биік тұрған қызыл жар. Жүрегінде әлі күнге қызыл бар, Петропавл деп атаған қызыл жар. Ақордадан бұйрық келіп жақында, есіміңді қайтарса екен қызыл жар.
Рүстем аға қазағында тек тұлсын, жоғарыға айталатын өткірсін. Петропавл қызылдар бұл бауысып, айтысын ба Рүстем ағам кеп тұрсын. Айтыс болды десеңіздер ұлайық, шапалақты аямастан ұрайық. Аман сау бол осы менен жерлестер, ама құшақтасып орнымыздан тұрайық. Аман сау бол Рүстемдей нарағам, құшақтасып орнымыздан тұрайық. Рахмет, рахмет, қандай тамаша айтыс, қандай ғажайып ойлар айтылды. Ал, қазы алқасы, Рүстем Қайыртай, Абай облысының ақыны. Бірыңғай 10-70 ұпай. Жарқын Жұпархан Қызылжар. 1-9, қалғаны 10. Ақпырен елгізек 9, қалғаны 10. Қазір тағы да бір кәделі айтыс болатын сияқты. Үйткенің бұл екеуді шаппа-шап айтысатын, жауаптасып айтысуға суырып салма ақындар. Алматыдан келіп тұрған бұлтырға асылдан бір айтысының бас жүлдегері Қазірет Бердіған, физик, мұғалім. Қазіретпен айтысатын жаңадан құрылып жатқан Ұлытау облысының жалғыз ақыны, Жаңарқа ауданында тұрады, Ақтүбек деген ауылда. Жылқы ұстайды, фермер, өзі аңшы, даланың қасқырларын қырып жүрген. Ал екеуің 5 жылдан бері айтыспаған екенсіңдер, бүгін бір бақсын асып көріңдер. Ай тас десер қуатындай тамшылардың, шап десең шабытымды қамшылармын. Төлегендей ағаммен тоғысыппын, әуелі ағамыздан хал сұрадым. Ағасыз ғой айысты баста десем, бастай бер деп отыр ғой алшырағым. Тосырқап отқаныңыз таңғалдырды тобан аяқ торысындай малшылардың. Әлде маған әдейі сөз бастатып қулықтың жақтыңыз ба шамшырағын. Жүрсін ағам аңшы деп қабарлады, сақ болмасам қақпанға жаншыларымын. Сондықтан өзіне бастатайын, келмейді қателескіп қан шығарғым. Атараңын алды мен жүгіртетін, айласы боп жүрмесін аңшылардың ай. Бастаңыз. Ескей тектілердің төремес пе, қызыл жар қазыр қонған белемес пе. Атығай қарауыл мен керей уақ есілді ен жайлаған елемес пе. Сол керейдің тараған кіндігінен Хазірет Қасымдағы серемес пе. Баста десем айтысты баспалайсың, бұл үшің салт дәстүрге керемес пе. Ауылыңа кеп тұрсаң Алматыдан, ауылдың алтауызы жөнемес пе. Жаман үйдің қонағы билер деген, қонағың жаныңдағы мен емес пе. Кешегі керейдегі Оспан батыр, елдің көшін бастаған еремес пе. Бабаңа тартып туған бала болсаң, сөздің көшін бастайтын сен емес пе. Қайдағы қақпанды айтып қам жасайсың, аңғай берген адамдай төбелеске. Аңшының қулығы деп алаңдама, арғатан айғылыған бөремес пе. Құс атылса құс жастық болады да, бөр атылса бөрікке теремес пе. Әдем айтыс жасайық кел оданда, қысыр сөз қырда қашқан желемес пе. Жақыныңнан жауыз деп нағыласың, бөлінгендер бөрінің жемемес пе.
Ay, ayır tıl men ayran gıp mi bitkendi. İyileyimin de boylayda iyilikkendi. Ауылыңа келдім деп ақыл айтып төкөңнің қызыл тілі сүйрік болды. Атып алар құс емес қасыңызға аузымен құс түстеген жүйрік келді. Бөрікке тері болар бөрің емес ақынның абаданы бұйырып келді. Бір есе Ер Оспандай керейсің деп, бір есе Зелинский геройсың деп жүгіртіп отырсыз ау ши біткенді. Зелинский бол десең бола салам, бұл сөзің маған тосын сыйлық болды. Өзіңді Владимир Путинмін деп бастадың баса көктеп киліккенді. Негізінде шайқасқым келмеп еді, қолдыққа жел қолыма билік берді. Путин менен қорықпай қырылыс деп, ана отқан Байденнен бұйрық келді. Ай! Таласқан екі бірдей шақарыма Путин мырза еніпсің қаһарыңа. Ағайын сіз боп біз боп жеңейікші нүкте қойып пөкөңнің сапарына. Көршісі көршінің үйіртінсе қазақтардың сенбеймін тыныш қарап жатарына. Сондықтан маған әскер беріңіздер қосылсын армиямның қатарына. Көкбөрінің тұқымы көмек берсе аюды тықпаймын ба апанына. Қалған елде Бөгенбайдан, қасқырлық қалған елде Қабанбайдан. Қазақтардан отырсың әскер сұрап, тұтқы елден ашам деп маған майдан. Сасқан үйрек артымен жүзігіндей, бұл сөзіңе күлмейді адам қайдан. Қаңтарда менен әскер сұраған ел террористі қуам деп алан қайдан. Өз-өзің қорғай алмай отырғанда солдат тауып береді саған қайдан. Осыны ұғынатын парқын қайда, ешкімге бағынбайтын даңқын қайда. Сондықтан Зеленский зіркіл демей, ел болам десең егер шартың қайда. Байден сенің басыңнан сипамайды, өзіңді қолдайтығын халқың қайда. Табыссам деп келіп ем теріскейге, соғыссам деп бұл бала жарқылдайма. Ұрыс суға болмайды ұлыс күні, савада мұндай күні салқындайма. Біз досында шақырған азаматтар, арағайын болуға талпынбайма. Жарты басы жарқырап жүрі тұғын, Лукашенко дей тұғын жарқын қайдауа. Жығылсаң ештен етпес жетілерсің, мұны да жауабымның реті дерсің. Байденнен бұйрық алдым деп отырсың, бауырым Байден керсең жетсерсің. Төбі бір туысыңнан сырт айналсаң, ат құйрығын кескендей кетісерсің. Қолтығыңа су бүркіп отырған соң, шамаңа қарамай-ақ секірерсің. Бір Байденнің қолдауы аз қойсаған, азғантай абыройыңды кетірерсің. Ымыраға шақырсам келіспейсің, береке тауып қайда бекінерсің. Қазыдағы НАТО-ның мүшелері қолдамаса түбінде өкінерсің. Жеңемін деп шыққанда жеңіліп қап, өкінбек түгілі өкірерсің. Сол кезде ең жақыным сен екен деп, көрші ағай кешірші деп өтінерсің. Ай, путеке суық екен сондай түрің, белгілі соғыс бастап сорлайтының. Мына отқан қазақтар біліп отыр,
kimnin tuğan otanın korgaytının, kimnin elde kaksatıp korlaytının. Sonduktan da siz emes mınamağan kömögü bar kol soğup joldaytugun. Өйткені мен жеңілсем біліп отыр, бұл жақта да тыныштық болмайтынын. Өзіңнің де қуышың сезген шығар, қазақтар қайсымызды қолдайтынын. Пушкині бар орыстың өсетінін, Путині бар орыстың оңбайтынын. Ағашты сындырғандай сынатайып, нысананы біз қалай құратайық. Қазыдағы НАТО-ның мүшелері сіздерден бір өтініш сұратайық. Жеті деген атақты санкциямен Путинді еңіретіп жылатайық. Сені отқан серкесі Лукаш екен, ол адамды біз қалай ұнатайық. Жомарт деген шақырып Ердоғанды байрақтары мен байрағын құлатайық. Ай! Шақырса Лукашенко тоғызсын деп, Байден отыр әлі де соғызсын деп. Украина ұлы боп сен отырсың, жаныңда мен отырмын орыспын деп. Ердоған байрақтарын саған сатып, олды отыр арғатасы алыспын деп. Қазыдағы НАТО-ның мүшесінен сұрайсың, санықшалар салысын деп. Олар бүгін санықса сала алмайды, екеуің де туысың, танысың деп. Керсінше екеумізді тең қылады ау, ұлыстың ұлы күні табысын деп. Әзілдің де ақиқат бар астында, тағылымы болмай ма таластыңда. Қос патшасын қой, қос елдің қойып енді, қозғайық шер мен мұңын алаштыңда. Бостандық деп боздаған менің ұлтым, бодандықтың жүргенде қол астында. Тәуелсіз таңға жетіп тәубе деген, Тәңірім елімден де адастырма. Байлықтың үстінде отқан қазағыма, қанша қақпан құрулы қарастында. Сондықтан сауысқандай сақтық керек, жау жоқ деме ағайын жарастында. Еркін елдің ертеңін ойламасақ, тұрмайды тәж басыңда тағастыңда. Жемісі жерге еліп тұру үшін, тамырын күту керек ағаштың дауа. Айдыңға салсаң біздей қос кемеңді, еліме жеткізейін естөлеңді. Көршімен тату болған дұрыс дейміз, алайда айырмаймыз дос дегенді. Сол досың сол түстігі қазақтардың, біздікі деп қарайды көкшегенді. Қостанай Қызылжар мен Баянауыл, өзімдікі деп отыр өскеменді. Осылай қорлау ғенді болады ма, атасы ат үстінде өскен елді. Қаруы жоқ халықтың қадыры жоқ, көзім жетіп отқан ай соған бүгін. Атымнан қару жасап берсең дайтет, қазақтың қорғап тұрар амандығына. Ай қанжарыңа қалғанда тат байланып, жақыныңда кетеді жат қайналып. Қазаққа қару жасап бер деп отыр, Төлеш аға мөліңін баптайданық. Негізі атым қару болған бізде, отырсыз саясатты қақпайын ағып. Өзбекстан қазағы мұнда келсе, сарылардың саудасы тынар еді. Иранның да қазағы қоныс тепсе, Иванның да тілдері сынар еді. Қытайдан қандас келсе, қытайлардың қорғанындай қорғаныс құрар еді.
Mangolya kazaktarı köşük bilse Şıngıs kanday şirenip turar edi. Keltirip oturgam jok tağdırga şek, biz sonda şetil asıp kangırmasık. Eldin şetin yerlerim korgap tursa, eşbir jauğa eşkaşan aldırmasık ay. O toxtatıp soğus benin joruqtardı, aytıstın tağırıbın jön uqqandı. Qabeğinin öz ölse de kitaptarı jüregindey bolıp tur soğup mängi. Safuan sulu sözdün ustas edi, koluna nay ustatar jonıp taldı. Kakımbek'tin jezgiyik jırları da jolgasalar tosulup toruqqandı. Olar netken bağıttı kalamgerler okurman sanasına konup kaldı. Al gazır kitap ustar jan görmeysin, karasan jol jönökü joluk kandı. Esesine bir sotka iki kolda jüzündegi nurmenin körük daldı. Әлеуметтік желінің кесірінен адамдар алаңдарға өріп барды. Интернетке байланған иттей болып Сирияда қаншасы өліп қалды. Желіде отырады жеткіншектер күміспен шатастырып көбік қарды. Мұның бәрі кітапты оқымаудан ұрухымыз қуарып солып қалды. Абай жайсам бір кітап бетін ашпай адам бола алмаймыз толық қанды. Kitap okuyduğun adamının özleri de kızıl kitapka yener dey bolıp kaldı ay. O patçalar az tajbenin takpen kalgan, galımdar köp kitapben hatpen kalgan. Qabeğinin ağılına, ağılında tiyatır jaylı oy aytu kelir meken ätten koldan. Azerbaycan mämbeti baskarganda älemdi dürküretken sätteri bolgan. Al hazırgı tiyatrda körermen az, barganı şakırtu men hatpen bargan. Körermenin orının toltıradı okuşu men üstüden askerlerden. Öytkeni Qabeğindey klassik jok, piyesası öşpestey atpen kalgan. Key aktördün jasandı söylegeni okuşuday koluna dapter dalgan. Köbeydi əzil ısqaq tiyatrlar mağınasız əzilge master bolgan. Sayqı mazaq aktörler uyaltkanda körermen kökter bolgan, aqter bolgan. Sın aytıp sıbabalar osularda Äşirbek sığayı jok ätten jalgan. Tulgalarım azayıp barajatır, tiyatrlarım köbeyip aktörlardan ay. Жүректің тәштегіне жыр өстіріп, ағайынға берейік үлестіріп. Айтысты ақ тілекпен аяқтайын, өлеңімнен кетейін қыл естіріп. Қызылжардың атауын өзгертпекке қанша жыл келесіздер күрес қылып. Осыдан 10 жыл бұрын 10 шақты депутаттар бұл шаруаға кіріскен білек түріп. Ұлытау мен Абайда облыс болды, жаңа ғана жолдаудан мұны естідік. Қызылжарға енді ешкім қарсы болмас, қайта жана бастады бұл ескі үміт. Ай! Төбел боп туған қасқадан, өлең боп туған асқаған, төлеген ағам өзіңсің. Болмысы бөлек басқадан, айбарлы жаның бір едің. Ай мүйізді арқардай, аламанды бастаған, сарархадағы серісің, сайысқа түссе саспаған, сабалтындай сөздерің, басылып шыққан баспадан, бас ақынсың арқада, басыннан сөз аспаған, атан жілік ағамсың, қорғасын құйған сақадай, құпиясын ашпаған. Қырағылығын қырандай, құтыл алмайды қашқанан, сауысқандай сақтығын, ыза жерді баспаған, жаманып деген ақым бұл, қарсы келген талайдың, мүйізін қағып тастаған, әйменде осал емеспін, жарты сағат айтысып, қайтарып бетін жасқаған, қошаман бол ендеше жаманнан туған, жақсағам ай-ай-ай. Ha
Hazret aynalayın dara şaptın, kazanın kaynatkan day bar o şaktın. Olularda tudurgan olu dala, teriskey toğulusun para sattın. Üç tulgandı oluqtap jatkanında, abroyındı kelmeydi ala sartkım. Kızılcar sağan gelse kurandaymız, çırar naymız özüne kıyar naymız. Üç tulgandı dərip dep turgan sätte, sanağa kerek doydu tüy almaymız. Mısalı kolda barda kadirlemey, çoğalganda çoktaudu çiyar naymız. Ölüsünde öltürüp maktaymız da, teresinde çılı söz kıyalmaymız. Gabenin şığarmasın okuganda, bärimiz eseneydi kıyaldaymız. Ek olunan ayrılgan esenige, ulpanday bırak bastı iyalmaymız. Sapuan ağamızday ana tilge, ara şabop kolbinge kıyalmaymız. Her kazak çalgızım dep aytsak dağı, özümüz solarına men jür almaymız. Cezgiyik dep en salgan Kakımbektey, antıgül adamdı da suyalmaymız. Bir kazak bir kazaktı dost gördegen, temsil sözdün astarın oğalmaymız. Bas basına bi bolgan kıyımdarday, abay aytkan arnağa suyalmaymız. Simay jürsök jaksı koy bul dalağa, siyi salmay jürgünge uyalmaymız. Ay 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 ay. Hazret aynalayın ahtaylağım, sen edin artımdağı atbaylarım. Jas kanudu bilmeytin jas bürküttü, janarından kelmeydi qaqbaylağım. Aytıstı tüyündü yegen dosumen, önerdin qatar iştik aqqaynarın. Ağan bolup aldın da çürgünnen son, körmeyin basınızdan baktayganın. Jortumnun cüzden ozgan jüyrügü bol, jüldenin ala tuğun şappay bärin. Ömürde önegeli izin dalıp, önerde jelberesin ak bayrağına. Rahmet ağımlar, bir günlerin olsun. Şappa şappa aytıs boldı, kazdır alkası. Sözde Zelenski bolup bastagan Hazret Berdihan'ın aytısına kanday baga berdiñizdir? Kötür kötür kötürüñizdir. 9 9 9 10 10 8 9. Мына сөз Қазақстаннан сайланған қазір алқасының күшесінің алдында 8-ден басқа сипір бар ма? Ұлытау облысының ақыны Төлеген Жамановтың өнеріне қалай қарадыңыздар? 10, 9, 9, 10, 10, 9, 9. Қазір бір кәделі айтыс болатын сияқты, өйткені бұл сайысқа қатысатын өткен жылдың қорытынды айтысында алтын домбыраға қол созған, алып тұрған жерінен алдындағы жол үлкен ағам деп Бегарыш Шойбековке алтын домбыраны қанжығасына байлап беріп, өзі айтыстың ақтаңгері деген атақты жеңіп алған Еркебұлан Қайназар Астана қаласынан. Міне Еркебұлан. Еркебұланмен айтысатын Қарағанды облысынан келіп тұрған, бұл да аңшы сері молла, сегіз ұлдың әкесі. Тілеген әділіп. Әй, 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 әй,
kanatımdı silkip ötüp, kögürşün köngülümiz bir dürütüp. Mağjanın marjan jırın alıp geldim, janarına jas kelsin dir dir etip. Gülünün tuğruna altın bağlı tuyğun jırdı gürüyün bir tületip. Ізгінімді естіртіп, ізгілі ізеттелге тізгінімді айтейін іркіп өтіп. Жебетілді тартайын сар жағасап, жамбыны сөзім кетсін жыртып өтіп. Сүмбіленің бұлтындай төгілейін қайтейін болмашыны сіркіретіп. Қожа берген жыраудың еліне кеп, көк аспанды көрейін күркір өтіп. Әл қызылнарға жыратып, өлің артып, қызыл жарға кеп қалдым дүркіретіп. Ай, өл қарқында көңіл қарқындай, жарқылда жырым жарқылдай. Жиылған мынау халықты ырза қылып кетейін, жиылған мынау халқымдай. Ассалауму алейкум деп алқаға сәлем берейін, көтерсін Құдай нарқымдай. Отқа да түстім өлең деп, боққа да түстім өлең деп, топқа да түстім тартынбай. Сафуанның еліне саф өлең алып мен келдім, сыңғырлаған алтындай. Ғабеңнің келіп еліне ғаламат айтыс жасайық, көрсетіп елдің салтынбай. Кәкімбектің айдың көліне сұңқылдап қонып, аққу жүр қоңырғаз үшін қаңқылдай. Тереңдеп кетсін өлеңім хадис пен аят шарқындай. Айғайлап берші ағайын, алағұйындатып кетейін, алашан қалсын артымдай. Алапанды Алла асыршы, алқаға түстім алқынбай. Ал күпшек санды күреңтіл қолтығыңды сөгейін. Қозасын үрліп өлеңнің көріктей болған көмейім, көмейімнен кілкілдеп өлеңді енді түгейін. Тасқалап тілмен тамаша, таспалап жырды өлейін. Қар өлең артсаң арқама саратан болып шүгейін. Түрікпеннің аузынан, арыстанның аузынан, түрікпеннің ауыз түбінен сөз қуалап келейін. Атығай қарауыл армысың, кең қолтық керей бармысың, мен емес еді өзегінен тебетін, мен емес едім мүгейін. Үш құлғаңның тойына жырдан шашу берейін. Әй қызырлы елдің алдында қызыл тілдің қызығын ағайым бір көрейін. Әй жырласа жанарымды жайнататын, көсілсе қызыл тілін сайрататын. Қайназардың аман ба немересі қар өлеңнің қарандыс қайнататын. Айтыстың сұр мергені сен боп тұрсың, жебесі бұлтты жарып айдататын. Айтыстың батыры да өзіңсің ғой, ақырсаң айбарыңнан айбататын. Сеніменен айтысқанның жолы орып, еліне барып сосын тойлататын. Өткенде бегарысқа жолды бердің, жомарт ақын осылай бәйгі ататын. Жомарт ағам ауылында жомарт ақын дәл бүгін тиіп қалар тайға тақым. Менің ішім бірдеңе дәметеді, бұл жолы ағаң олжа байлататын. Өй тілештің бегарыстан қай жерігем, ол да бір тәптамаша әйбәт ақын. Өй інілік ізетімен жүре білген, жұртының жүрегіне кіре білген. Білеміз өткен алтын домбырада қуаныш шаттық көрдік реңіңнен. Бегарысқа жол бердің, алтын бердің, ағалық ажырамай тірегіңнен. Алтын демес ағаны ардақтадың, білеміз жүрегіңе жүрегілген. Әй қызыл жасыл қыз салған қызықтырмас, еркошау айналайын жүрегіңнен. Ay, evin mende bu
Болады жақсы сөзбен жан емдеуге Ассалаумағалейкім қалың қазақ Кеп қалды қызылжарға сәлемдеуге Ұлыстың ұлы күні құтты болсын Жан біткен тіршілікке қар өлгенде Мың өліп мың тірілген біздің қазақ Ұмтылып жатыр міне тағы өлмеуге Қасетіңнен айналдым ей қызыл жарым Қазақтың төр екенін дәлелдеуге Гай, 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 ақау қайрен май Айтәке Сізбен сүрген ақай өмір қандай Өмірді сүру керек көңіл қалмай Шыға салып бірдеме дәметесіз Кетеді ау ол тілегің орындалмай Бегарыстан қай жерім кем дегенде Болды ғой өн бойымды тоғырғандай Шойбекіп пен өзіңді салыстырма Сіз немене істедіңіз ол қылғандай 30 жыл сахнада отырдың ба Айнұрдың айдынына шомылғандай Болмаса гароны басқардың ба Қос қолыңмен қоңырау соғылғандай Болмаса қалаулы боп Ел үшін қызметті де қылдыңыз ба Пұл түлемей Парамен соғымдалмай Әй сондықтан сізге оңай жол бермеймін Мұнымды қабылдарсыз көңіл қалмай Сұрағанға жолымды беріп-беріп Өзімнің жүр ғой қазір жолым болмай Сондықтан мен кішкене өзгермекпін Ай көңілшек болған менің сорым қандай Сіз құсап мақтап-мақтап ей жол алғандар Кетіп жүр айтыстан соң қолымды алмай Гай, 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 Ай, жабатын нөсердей боп ақай Күр-күреген Сіз бісіз арқадағы дүртілеген Шығасап оңай олжа іздегенше Айтарсыз бір ек ауыз мүмкін өлең 73-ші жылғы деп адам ата құлайға болып жүрген құл тілеген Ерке бұланды жеңетін сөзберші деп әрәуленің басына бір түнеген Ей шалақынның аулына шал кеп қапты жайындай шабақ қаққан мұрты менен Жолыңды сұрасаң да бер алмаймын мейлі теп мейлі саба ұр тілеген Сақалыңды саудалап жол алғанша жеңіп ал бабалардың ғұрпы менен Жастармен жағаласып қайдан жүрсің кей секілді жапандағы бір түбемен Ей еменде ебін тапсаң күлге айналар жалын атқан жалғыздалы шырпы менен жүрген жерде тілені боп әйге алатын Құдайдан тілегенді кім тілеген Гай, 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 гай Ай төсінде қасқыр қоян ақай Киік жүрген Серісің сарарқаға сыйып жүрген Жүрсін ағам жасап ет жарнамаңды құбылып шыға келді ау күйің бірден Сіздей сегіз қырлы жан көргенім жоқ бойына жет өнерді жиып жүрген Дүйсенбіде айтысқа дайындалып бес қасырдан бір шумақ түйіп жүрген Сейсенбіде қолына пышақ алып шыбық көрсе садақ қып иіп жүрген Сәрсенбі сәтті күн деп құдалықта құдашаның бетінен сүйіп жүрген Бейсенбіде күңіреніп ас басқарып сауабы өлгендерге тиіп жүрген Жұма күні жаратқан кешірші деп жамағат пен имамға ұйып жүрген Сенбі күні сәлдесін шешіп тастап құдаларға бірдеңе құйып жүрген
жексенбіде костюмін сыпырасап үстіне камуфляж киіп жүрген. Қолына құс артына итін ертіп атқа мінсе адамнан биік жүрген. Апырай мына тойға қалай келген. Қылығы еске түске күйіндім мен. Браконьер ағама сөз берейін. Үйіне аң мен құсты үйіп жүрген. Кәкімбектер қастерлеп о жырға қосқан. Желкесін жезгі ектің қиып жүрген. Игай, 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 ағау қайры. Алып жалғадың ғой жырыңды кесек-кесек арнадың ғой Жомартпа десем мынау жылауық қой шығасап бермеймін деп зарладың ғой Бермесең бермей ақ қой мен алмаймын әншейін не істейді деп алдадым ғой Аспас той басқарат бәрін айттың біреуін біреуіне жалғадың ғой Қайым бұда істейтін бәлемісің, шық шүйіп әрісімді талдадың ғой. Басында өлеңдіген құсығытты солғысын кеудесінен ұшырыпты. Бермеймін деп шығып ап шыр-шыр етет, бауырлар танытпады кішілікті. Жолыңды енді ешкімге бермеші деп келін сені сабаңа түсіріпті. Қолдан келсе бәйгіні тартып ал деп ерекең сонша неге ісініпті. 24 жыл болыпты маған досы демейім ағаң сөзден қысылыпты. Салыстырма деп қояды Шойбекпен ерекең өз сөзінен ұшыныпты. Тепсінісіп келгенде тең атаның ұлы едік тартысатын күші мықты. Гаронаны басқардың ба деп қояды көлденің тартып әкеп кісілікті. Түбің сенің оңтүстіктен болған соң жігіттің біреу едің ісі мықты. Өй қызметі бар адамға ғана жол беретін ереке бол да жағын түсінікті. Өй жігітім уәдесін екетпеген кезім жоқ төмен көтіп етектеген. Сен маған браконьер деп бәле жаппа, мен емес қару ұстап секектеген. Қазақтың дәстүрін мен сақтап жүрмін, жүйрікпен тұлпарыңды жетектеген. Ал енді шал дегенің қызық екен, ойыңдық ағаң қазір өтектеген. Шашубай қартайғанша айтысып ет шалсың деп оны дешкім кекетпеген. Маясар 60 жаста топқа түскен, еңбегін өлеңменен өтеп кеген. Кеудесінен жан шығып кеткенінше кемпірбай өзін оқты кезетпеген. Айтысты қоятығын ол арақ емес, көпшітім болды менді жететтеген. Жүкен қуып шыққанша жүре берем, мен емес қартайдым деп безектеген. Айтыстың арлан жортар адырында ор қоян ойларым көп көшектеген. Сөзіңе абай болшы ер көш бауырым, жөн болар болмашыны сөз өтпеген. Ағаңа қандай құрмет жасасаңыз, алдыңа күні ертең келет деген. Өй, саған дертің шалсың деп айтады ғой, білесің ғой дүние кезек деген. Еңселігі екелі, егіз қоян шекелі, ерке бұлам бауырым жігітен текті жетелі. Тұнбасын ойдың ұсынша, сынбасын ойдың жетегі. Арақ құят деп айттың, мұныңыз қалай кетеді. Сағына деген сардала тілегеннің мекені. Өл өлгенше айтсам, сөзімнің болса шекері,
тәнімдегі тақытшыр, жанымдағы жақытшыр. Өміріме жетеді, есіңде болсын ереке, санамасын кен сар өлің сүйекпен бірге кетеді, қаныма келген қар өлің қабірге бірге кетеді. Ереке, ереке, үрісі едің жігіттің, көз түйіп бүгін тіліктің, арақ құяды деп құдаға, қармағыма іліктің. Айтарың болса айт енді, сөзіңді неге іріктің. Қолыңа бүгін түймейді ау майлы басы жіліктің, елші бауырым сынбашы шыбығындай шіліктің. Абай бол інім сөзіңе, қамшың тиер көзіңе, жертеңнен ұстап сіліктім. Кейіс сөздің болат жүйесі, жүйріктің болат киесі, басына нұрмақ күліктің. Желбіреп бұлай тұста ақ байрағым, қайнасын бұрқ сарқ етіп ақ қайнарым. Алшағыр атқа мініп, алшаң-алшаң айтыстың кермесіне ат байладым. Ерке бұлан қайратты жігіт едің, ағылмасқа салатын ақ байра ақ байрағым. Шал ақынның еліне шал келді деп, ойыңды қазық баулап шарт байладың. Шал-шал деп қайта-қайта айта бердің, кепжірме бұл айтыстан қақ байлағың. Мына сөздің астарында мән жатырау, келмейді мына сені от қайдағым. Өй, шал кет деп айтамын деп, шаман келмей шатың айрылып кетпесін ақ байлағың. Керемет аға, сарайдамыз, сөзге ел құлақ түрер маңайдамыз. Шал десем де мен сізге кет дегем жоқ, дұшпан көрген адамдай алаймаңыз. Маған десең өлгенше айтыса бер, алайым қажымаңыз, қараймаңыз. Жақсы болса үлкенге кеттемейміз, жаман болсаң ауладан әр ойнаңыз. Сахынадан өлген, сахынадан қуса да кетпеймін деп. Таң қалдық тілегендей ағайға біз. Таң қалдық тілегендей ағайға біз. Ей, сізге әшейін ескертіп жатқаным ғой, абыроймен кетуді тағы ойлаңыз. Алайда біздің қазақ шындаса аямайды, куә боп келдік кеше талайға біз. Ей, 30 жыл кез қусан кетпей жүргендерде артында қалған жоқ қой қарайғаныз. 24 жыл айтыста жүрсеңіз де, біздерге өтпейден де кәрайлаңыз. Осы жағын ескертіп жатқаным ғой, жастарға жол беруді тағы ойлаңыз. Алаңсыз алталашқа еркелеуге, алтақ жылын қалыптау абайлаңыз. Тілеген мейлі бізбен таласыңыз, маған десең айдан да әрасыңыз. Қызметке қарап жол берет дейсіз, сізге жақпай қалдыға ұшамасы біз. Дәнекпей жазып егін орам демей, әуелі өзіңізбен санасыңыз. Оң түстіктің балдары қу болат деп, секілді қалжыңдайсың нағашымыз. Сен үйтіп ел ішіне іртке салмап, біз қазір қазақияның жаңасымыз. Сол түстік пен оң түстік бір тұтас ел. Ел білген біз, ежелгі біз алтының алаш. Ежелгі біз қазақтың алашымыз. Біріміз қасиетті түстіктегі түр
көркі білген Түркістан қаласымыз біреуіміз Түркін Түркістанды жырға қосқан ежелгі мағжандардың даласымыз біріміз Сырдарияның сағасымыз біріміз Еркесілдің жағасымыз кімдігін байтақ талай байлап тұрған бәріміз бір бесіктің баласымыз игай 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 ахау хайрем май Бұлттың өсер болуы теңізден ғой, Ұлдың көсем болуы лебізден ғой. Кешегі КСРО-ның саясаты біздерге демегенді дегізген ғой. Южанин Северян деп бір қазақты қақ бөліп қалбасасын жегізген ғой. Әйтпесе барлығымыз бір тұтаспыз, ата бабам алаш деп демізген ғой. Бәрімізді бір әке өсірген ғой, бәрімізді бір ана емізген ғой. Бала туса есімін ұйқастырып қою біздің ежелгі негізден ғой. Оңтүстік пен солтүстік ей қазақ үшін асан үсен секілді егіздер ғой. Агигагат ғой, агигагат ғой. Дұшпаннан қорғаймын деп жерімді азған Бабалар жалғытша талай жаудың көрін қазған Бұл қызылжар сізге де бөтен емес Тарихтан хабарым бар менің даздан Айтәке келген жерін қарағанды Астынан көмір қазған, темір қазған Сіздер жайлы оянған өлке дейтін романды ғабит дейін ерім жазған Игілік жұмандардың тайталасын ерінбей машинкамен теріп жазған Сіздер жақта сафуандар тілші болып Бұлдамай бар еңбегін тегін жазған Кәкімбектер қызметке барған кезде әуелі жез қазғанның кенін қазған Қайластаса қопарып қара жерді қалам алса көсіріп белін жазған Айтеке солар үшін сен не істедің көтерді көкке олар елің дазған адамдарға арнау айтама деп отырсам айуандарға арналдау сенің жазбан Айтеке бірақ сізді түсінеміз тағдыр ғой маңдайыңа өмір жазған Қыс болса қан сонар деп қоян қуып, күз болса қол тимейді қоңыр қаздан. Таз ит пен құсты дәріптеген ей жырдан басқа қолыңнан. Не келеді сенің жазған ига, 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 игі, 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 атау қайрем ай. Өй тірлігіңе таңғалам қарай-қарай сөйлемеу керек шығар алай-долай Ит пен құстан басқан дәріп деген жырың жоқ деп Ереке сөз сөйледің абайламай Бала соққан пышақтың басы жарық шытынап кетеді қазір шарайнаңай. Ит пен құсты жырлаған жалғыз мен бе жазушылар өтті ғой талай-талай. Білмесең құлақ салып тыңдап отыр ағаңыз толғайды екен қалай-қалай. Дізгініңді қояйын тартып сенің маңдайыңнан қайтейін тарпып сенің. Көк сүректі көзмайың таусып оқып шабытың тұрмаушы мет шалқып сенің. Мағауин жазып кеткен шақаны шері төбеңде тұрмаушы мет қалқып сенің. Айтматовтың гүл сәрісін оқығанда өлеңдерің тұрушы қарғып сенің. Аңшының әнін айтқан дәнеш көкің ұрпағына кетіп ет артып сенім. Әшімтай Нұрғисалар күйарынаған. Тыңдасаң жүрегіңді шарып сезім Ілиястың құлагерін оқығанда қоздаған жүрегіңді балқып шерің Дәулеткерей ақынға шәкіртсің сен шәкірт болып жүргенде қойдан жуас тәртіп дедің бөрі сырғақ деп кітабына атын қойған
тартпай туыпсың оған, оған тартпай туыпсың оған тартпай тартып серім. Осылардың барлығы аңғысты сөз өтіп ет, жүректегі сарғымыздай салқып сөрін, сарқып сөлін. Байрағына бөрінің басын қойған, бабаларда болмап бед ақтық сенім. Ey ойланбай сөйлейтінім бар демесең, осылардан ерке бұлан қай жерің артық сенің. Ай, ал енді мен сөйлейін, таңдайға тілді тіредім. 12 ата мүшесі бүлкілді енді жүрегім. Ақ түйгін құстың сойедім, тұғырда тұрып түледім. Махамбет бабам айтқандай мен едім, мен едім. Шаймердендей атаның артында қалған дүредім. Құлбенге қарсы сөйлеген Сафуан деген ұл едім. Мен ғабеңмен тіредім, қазақта ұлы іредім. Бейімбет дұшпан болса егер, мен де дұшпан деп айтқан, жұртым деп соққан жүрегім. Тіл кетсе ұл кет, ұл кететті, шырылдағанның біредің. Мен Кәкімбектей ақынның тасқа жазған зіредім. Айтып айтпай не керек, алаштың ғана ұл едім, Алланың ғана құл едім. Рахмет ақындар. Айтысты бастаған, ар жағында отырған Қарағанды облысының ақыны Тілеген Әділіп қазылар. 9, 9, 8, 9, 10, 9, 9. Еркебұлан Қайназаров. Еркебұлан Қайназаров. Бірыңғай 10 ұпайдан 70 ұпай берілді.